اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. 17-нчи дарс, шариат китапдан Фикъгьул Мингьаж. حكمة تشريع الطهارة. Не гьикмат бар Аллагьу Таала тазалыкъны бизге шариат этип, борч этип салмакъда? Ярамаймы дей, намаз жувунмай, хамп деп любой вакъти туруп намаз къылып къоймагъа? Не маънасы бар? لقد شرع الإسلام الطهارة لحكم كثيرة نذكر منها ما يلي, дей. Ислам дин тагьаратны борч этмеклиги кёп гьикматлар саялы, дей. Бирлерин эсгерейик, гьали гелегенине къарагъыз, дей. Бир, эки, уьч, дёрт бар. Бирлери. أن الطهارة من دواعي الفطرة. Биз билдик, тазалыкъ, гьар адам, бары да дюньядагъы капир ким сюе буса болсун, тазалыкъны бар халкъ сюе. Инсан шу яратылмакъдан бар зат шу. فالإنسان, инсан, يميل إلى النظافة, тазалыкъгъа багъып ава. لفطرته, оьзюню фитрасы булан, ай, чархы напсы булан. وينفر, къача, بطبعه, оьзюню табиаты булан, хасияты бар адамны, من الوساخة, наслыкъдан, والقذارة, чирикликден къача адам оьзю табиаты. Оьзю оьзюн бузуп, бомж йимик уьйренип алгъан адам, о башгъа зат. Гьар ким тазалыкъны сюе. ولما كان الإسلام, динибиз динул фитра болгъан сонг, гьар адамны напсына къыйышагъан, كان طبيعيا, табиий болду, أن يأمر بالطهارة, тагьаратдан буюрмагъа, والمحافظة على النظافة, тазалыкъны да сакъламагъа. Мисали, бу бир. Экинчиси, المحافظة على كرامة المسلم. Тазалыкъ бусурман адамны сыйын, وعزته, абурун сакълайгъан зат. Чирик адам янына бирев де барма сюймей. فالناس يميلون بطبعهم إلى النظيف. Инсанлар оьзюню табиаты булан таза затгъа багъып ава. ويرغبون بالاجتماع إليه والجلوس معه. Шолай адам булан жыйылма сюе, арив йислер гелеген, таза гийинген адам булан. Шону булан олтурма сюе. ويكرهون الوسخ. Чирик адамны, чирик затны да сюймей. ويحتقرونه, чирик адамны эсгик де гёре. وينفرون منه, шондан къачма да къача. ولا يرغبون بالجلوس إليه. Шогъар багъып барып янына олтурма да сюймей. ولما كان الإسلام حريصا على كرامة المؤمن. Ислам дин муъмин адамны абурун, сыйын сакълама сюе. О саялы أمره بالنظافة, буюрду тазалыкъ булан. ليكون, болсун учун, بين إخوانه عزيزا كريما. Къардашларыны арасында чомарт да болуп, ай, сыйлы да болуп, абурлу да болсун. Уьчюнчюсю, гьикматларындан, المحافظة على الصحة. Тазалыкъ, гьар аврувлардан саламатлыкъ, ай, المحافظة, сакълыкъ бар. على الصحة, савлугъунга, микроблардан тюгюлмю гелеген кёбюсю аврувлар, чирикликлерден. Она шагьарда лабай ерден нече халкъ авруп къалды чирикликден. Дагъы, فالنظافة من أهم الأسباب. Тазалыкъ лап бек агьамиятлы себеплердендир. التي, алай, تحفظ الإنسان من الأمراض, инсанны аврувлардан сакълайгъан. لأن الأمراض, неге тюгюл эсе аврувлар, أكثر ما تنتشر بين الناس, инсанланы арасында кёбюсю яйылмакъны себеби, الأوساخ والأقذار, нас затлар ва чирик затлар, дей. فتنظيف الجسم وغسل الوجه واليدين والأنف والرجلين, бетин, чархын, къолун, танавун жувмакъ, тазаламакъ. وهذه الأعضاء, аякъларын тазаламакъ, къолларын. التي, шу санлары адамны, تتعرض للوسخ كثيرا, нас болмагъа кёп тюше. عدة مرات, нече керенлер, كل يوم, гьар гюн. Шолай жувунса, يجعل الجسم, оьзюню чархын, حصينا من الأمراض, аврувгъа бир защита болур деп айта, крепость болур. Дёртюнчюсю, الوقوف بين يدي الله طاهرا نظيفا, Аллагьны алдына таза токътамакъ, маъна табатында, булай намаз жувунгъан гьалда уьстю де таза болмакъ. لأن الإنسان, неге тюгюл эсе инсан намазда, يخاطب ربه ويناجيه. Адамлар булан сёйлегенде таза болма тарыкъ буса, Аллагь булан сёйлеген адам, Аллагь булан аралыкъ тутгъан адам дагъы да бек тазаланма тарыкъ, мухатабат этеди. فهو حري, шу бек тийишли, أن يكون, болмагъа, طاهر الظاهر, уьстю таза, والباطن, ичи таза, نظيف القلب والجسم, юреги таза, ва чархы таза. لأن الله تعالى, оьр болгъан Аллагьу Таала, يحب التوابين, тавба этегенлени сюе, гьар бир наслардан, айыплардан тазаланып, ويحب المتطهرين, шолай тазаланмакъны гьайын, сув булан да, наслардан да шолай ерни де кёп сюе деп айта. Гьайын этеген. Шуну булан битди 17-нчи дарс. Гелеген дарс: не сувлар булан намаз жувунма ярай? Бола биревлер, денгизни суву булан яраймы, къар булан яраймы, ерден чыкъгъан сув булан яраймы деп, иншааллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.